Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti. Sarvabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srīlokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti namo buddhaṃ. Mārasenā pabbajati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhāṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti. Sarvabandhanachedanaṃ Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomānī jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhā Buddhāyāti namo buddhaṃ. Mārasenā pabbajiti dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhāṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srīlokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti namo buddhaṃ. Mārasenā pabbajiti dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassaṃ sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ. yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomānī jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srīlokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantaharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato soyāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena sabbarogo vinassatu. Cato verate buddhoti, yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ, anomānī jalantīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti. Sarvabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ, uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo ti. Namo buddhaṃ. Mārasenā pabbajati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti, sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogavinassatu, sarvabandhanachedanaṃ, yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Cato verate buddhoti, yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ, anomānī jalantīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti. Sarvabandhanachedanaṃ Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhandakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti namo buddhaṃ. Mārasenā pabbajati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakṣabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhāṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti. Sarvabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhandakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhā Namo buddhaṃ mārasenā pabbajati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassantu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Cato vesate buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo ti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbajati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassaṃ sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srīlokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ Yakkha-bhūta-pisācātma grahadosa-vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa-vināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalantīre uttamaṃ pattacīvare, pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo ti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena sabbarogo vinassatu. Tato verate buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti. Sarvabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo ti. Namo buddhaṃ. Mārasenā pabbijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato soyāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhāṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Tato verate buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti. Sarvabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti namo buddhaṃ. Mārasenā pabbajati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato soyāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomānī jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti. Sarvabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhā vijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ. Yakṣabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhāṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti namo buddhaṃ. Mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. asītiṃ, yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhaya vināsanaṃ, sarvaroga vinassantu, sarvabandhana chedanaṃ, yakkha bhūta pisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Catu veda te buddhoti, yo bhavissati uttamaṃ, pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ, anomānī jalantīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo ti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogavinassatu, sarvabandhanachedanaṃ, yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namo Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Catuvīsa te buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ. Mārasenā pabbijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu.